khwna Holi. Ang bagwi jotono happy Holi. Belai belai khe phaimani bagwi belai belai hambai. Hwnkhe chwng tini oro kaisa premiere show khaina thangwi tongo. Amo wngkha kaisa music video album kwtal chwng release khaina thangwi tongo 27 March 2024. Hwnkhe chwng puilano kisa chini premiere show khe naipai laino trailer. Hwnkhe play khaini. Mo wngkha chini tini ni 27 no je release wngna naimani, abo music video ni kisa sa trailer ba teaser rok no bono o video. Khe oro je tini phaima phainai o music video ni singer tei je music producer bo tongo. Khe tei yang actor, actress. Chwng puilano chini singer ni sinimung nalainai. Oro bwrwi singer, female singer. Oro female singer to tini sok phai manliya, manjak phai manliya, ta hinkhe bini kisa personal works tongmani bagwi. Hinkhe ani bumung khe wngkha Sahil Reang. Ang o tabuk je norok trailer nukmani, obono ang rwchapjak bai Bipasha Reang bai. Hinkhe hope khaio norok jotono khnathokjak pai wano, naithokjak pai wano. Hinkhe hambai. Kisa sa kwcharo kok ma rwnai. Omo wngkha je o music video. Mo ki chwngno music video kwbangma type ni tongo, jemon dance, romantic, sad. O music video je tak se chwng puila watwi je release khaina thangwi tongo. O music video khe bo type ni. Acha, acha. Chini public rokno khulugwi sakha ba. Actually, tam hinai, omo gan jephuru, mane, when it was nothing, mane, mungsa phano ready khaijak aphuru, actually, watwi ni season aphuru. Tei, mane, salsa haino sarigo watwi phaimani ta. Hingkhe ang bo yang, mane, guitar rok tam tongmani, hingkhe, mane, suddenly kaisa, mane, suddenly kaisa tune mankha ta, mane, haino rwchabwi tongphuru, kaisa composition phaikha, hingkhe ang abono record khaina rwkha. Aswk simi no khaijak, hingkhe abono hingkhe apai abono decide kha tini. Omole mane kaisa line je ongkhorwi thangmani abo khnathogwi tongo. Hingkhe ang aphuru kaisa song ni ekdom ani je favorite choli tongmani aphuru norok khnapai khna abo, tam gan se hingkhe aboni music ang belai khnathokjak kha ta, hingkhe abo khe kisa pop EDM rogo khlai rwkha. Hingkhe ang yang bro RBL no call khaikha, bro ani oro hatai hatai song tongo, hingkhe let's do something on it. Hingkhe ang yang decide khaikha ki bai Bipasha bai rwchapnai. Hingkhe actually aphuru sudu kaisa line no swnamjak kha ta. Hingkhe aboni age pise kunu kwrwi kho. Hingkhe chwng studio thanglaikha, hingkhe bai Bipasha start khaikha. Ang sakha bono atwi atwi situation, atwi atwi khaimano, lyrics atwi atwi khainai. Hingkhe ang bono sakha hingkhe apai bo mane chwng abono progress khaikha, hingkhe atwi atwi kheno gan swnamjak kha ta. Hingkhe do, hingkhe chwng mo joto saimankha je watwi ni season ni song, tei romantic song. Yeah, yeah. Omo to chwng saimalaikha, hingkhe tabuk o music swnamnai tolai bo chini RBL. Hingkhe music swnam tani rogo ba rwchaplai thani rogo kuno, mane bahai bahai wngkha, tam tamo wnglaikha, ba tini swnam tani rogo kuno kebengmung rok da phailaikha. Da ekbar bai no wngwi thangkha, ba mo ekdom Gan tam sanai, superhit. Puila to mane tam sanai saila no thangwi salai, ano call khaikha. Call khaimani yagulo tarik na twi tai nai, twi twi nai hwnkhe ang uansukha abo kunu kunu unique no wngkha hinwi uansukha ta. Aboni yagulo khe ang abo beat ni bagwi progress khlaikha ta. Khlaimani yagulo hwnkhe puila je borok je line je rwmani, a puila line no ang khlai phuru. Mane tam hinai puila, puila je beat ri phuru, aphuru simi no kaisa flavor ongkhorwi tongo ta, uniqueness kaisa. Mane pura first to last je chwng song completely swnamani. Abo pura mane tam sanai pura kaham kheno lai thangkha, mane kunu amtwi brain rok mane kunu tension nanani amtwi kwrwi ta, bo je pura feel free khe complete wngkha hai se. Ang bro no mane o je gan rohormani, mane ani actually sob somoi gan swnam phuru, mane je starting ni simi end jora ang mind o tongo ta gan ati ati mangnai, ati ati khaijaknai. Hwnkhe ang to mane sana thangkhe joto singer rok ni kaisa best music producer wng tong, mane bo bai vibe match wng tong. Hwnkhe ani khe yang bro Arbir bai, mane ani maximum songs no je bo bai swlaimani abono, chini vibes milio hwnkhe chwng outcome je rimani abo kaham no phaio. Hwnkhe ang bono je khwnari phuru bo je swlammani, bo ano kisa demo rohorkha. Hwnkhe ang, "Ei, amtwi no nango, ang amtwi no uansugwi tongmani." Hwnkhe bo atwi khaikha, hwnkhe bai Bipasha to senior, she is the legend. Bo mane bono kaisa kam sakhe atwi khaidi hwnkhe bo tei dosta tikhlai mano, atwi ta, aswk khe talented. Hwnkhe ang bagwi no atwi kheno gan swlamlaikha. Hwnkhe chwng tabuk gan ni bagwi twlai chwng joto khwnalaikha, je gan bwtwi khe swnamjakha, ba bo studio swnamjakha, tei bo season o swnamjakha. Yeah, yeah. Puila watwi o swnamjakmani ko tabuk watwi bakha je miya watwi watrok. Yang release wngna ba nayo boi ko watwi season o no. Almost hapta twi. Ano hapta. Hwnkhe oro tongo tei khoroknwi chini je main o jagani actor, actress. Hwnkhe bongni khuktwi bo chwng kisa khwnalainai je o music video khlaitani ba bo jaga bo jaga khlaijakha ba tini khlaitani rok kuno kebengmung rok no phaikha ba thangtani phaitani kisa sa chwng naini khuktwi khwnalaisino. Actually, o music video ang puila gan jephuru swnamro, puila ang Bipasha no khobai Bipasha no. Je bai Bipasha, je gan amtwi amtwi khe khaijaknai, je amtwi amtwi kaisa gan nango. Abo sa, o, thik ase, ani bo time kwrwi aphuru bo to jehetu service khai tongo doctor rok. Hwnkhe bo ang time kwrwi, time kwrwi, time kwrwi, time kwrwi ma sangkhe ang bono onek bar request khaikha, je bai amtwi amtwi gan nango, amtwi amtwi nango. Onek bar request khaina pore se, tarpore se gan mano. Aboni pore bo sakha je, hoito ba male singer saino nao nang saka. Ata thik ase to nani. Hwnkhe music khe sabo best man sabo, ang pan sabo. Then to tabuk jehetu RBL choli tongo, RBL no nani sabo. Ata thik ase, RBL no best sai sabo. Hwnkhe aboni pore ang no contact khlai je gan amtwi tongo kaisa dara bai khlainai. Ang pore, thik ase. Nang pore Ambassa thango? Ang to Ambassa thangya. Mane, contact through ba. Contact through. Oh. Okay. Yeah. Hwnkhe khailai khe salai khe. Hwnkhe aphuru kwbangma kebeng phaikha je gan amtwi amtwi wngkha, amtwi amtwi wngkha. Onek bar wngkha. Tarpore se gan mano, gan khaite khaite no prai 6 month khaite somoi phaikha. Hwnkhe tarpore gan no simi. Actually khe tangwi abo, mane chwng jedino recording khainai plan tongmani aphuru chwng thanglaikha do recording khaina bagwi thanglaikha. Haiphano aphuru je chwng outcome nangmani, chwng je best nangmani abo rimaya wngwi tongo ta, salsa khe ani sori chaya wngwi thango, salsa bro ni, salsa bai ni, ati khe ma postpone ma, postpone ma yang bini bo duty tongo, ang bo mane studies rok tongo, hinkhe jora ma jali ya wngwi tongo. Belai smart work to khlaikha to, hard work bo belai important. Bai Bipasha bo hinkhe tei yang bini sai belai hard work khlai. Hinkhe chwng jephuru video shoot khai thaka, nwng to abo sai mano. Chwng thangmani baga pura 1 year kakha, tabuk se chwng release khai mano. Shillong o thangkha, ordek mordek shot nakha. Tai Shillong o thang pore, tai tamo wngkha, ordek shot nai khaisa, taisa Tripura phai shot mana kha. Tai Dumbur o chwng jephuru thango, aphuru bo shot ordek mordek se, pas bai, tai pa, tarpore se shot pai ba. Abo to teaser nokhormani 2-3 mas pore se, abo se release khai mano se. Amswk kebo wng phai. Mane 2023 o shoot khaimani release wngwi tongo ta 2024. Gan khe 22 wansukjago. Mane onek, mane onek kolok, mane journey tongo ta gan ni. Hwnkhe Pakistan sanai mo ang je watch o je, mane video song khai phuru gan bo aswk somoi nangkha. Video khaima somoi. Video release khaima somoi. Amswk je project khaimani, amswk somoi. Omo khe somoi nang. Aphuru salaio je, hoito ba sahi time maya kho. Ba tabuk chini RBL bo time bino time. Bino time. Hwnkhe tei no bai ba sana sao je, ang bo service khai tongya time maya. Onek chesta khe ta, oro se, oro hwnkhe ta kaisa samung hwnkhe, onek oro je music je chini je pura RBL je pura mane music se difference hai sao. Je buini theke mane Kokborok abo je music khainai no kaisa difference hai ma tongo, hai ma tongo sao ta. Hoito ba rok thani samanai, na to khainai je audience. Man, chwng sob somoi no tam hinai chwng omoni swkang je khaimani, omoni sai tei kaham bahai khe rimano, abo chwng sob somoi try khaio. Hwnkhe, mane, Tripura to jemne joto saimano, mane, dance type pop song rok besi chole, abo chole nabo nango. Tei khe abo bai chini borok kai tongo. Hwnkhe, chwng amtwi bo khailaio, hai phano chwng a somoi uansukmani ki, let's try something different, mane, kwtal something try khainai mo sa khainai. Ya, tei kheno omo kisa, mane, feedback bo mankha, teaser bai no feedback mankha, ki omo kisa juda wngwi tongkha, mane, cholinai. Choli thangno. Choli thangnai. Abo wngkha, tei. Khe chwng kisa chini actress, bini khuktwi o kisa khwnalaino, jemon, o shoot khaijani rogo, jemon, baksa baksa kwrwi diba, jemon, shoot khaina thangkha, ba, mane, expression, ba, jemon, shoot khaijani rok kisa kisa kebengmung phaio, ba, aswk rosa khaliya, rosa kha, ba, wngma tong da, nini mote, nwng o je shooting, je ta, puila khe je tabuk last porjonto 1 year. Mane 1 year nangkha, khe ta shoot khaijani tongo nini bahai. Mane, ba, o jaga o jemon nayokni activity kisa chakha, ba kisa better wngkha, atwi rok. Nwng kunu changes no da nuk, ba o music video kisa cha again sai, ta kamnai khe kaham wngkha tok, atwi hai rok, nini bwkha bahai ma tong. First of all, omo thang muchungo kaham wngwi kaham ma tongo ang, ani bwkhao o music video je khaimani, agini simi kisa better wngna hai ma tongo. Hwnkhe tai chwng tato Shillong thang phuru ani internal to aswk rwkha, hwnkhe ta phuru ma phaikha, onek tong jani ma phaikha. Oh, ni kisa shoot khaidana abo tongo ni. Ang kisa sasino, ang just mo Shillong o shoot complete khaina tongmani. Khe bini exam ni bagwi chwng ordek khlainai, tei ordek khlaipa khlai khainai hinwi ma phailaikha. Aphuru actually gan bo paiya to. Ang bo internal ni bagwi no recording khaimaliya. Joto mo exam o chwng na. Ede exam jotoni open kisa. Abo to important, abo no puila preference ma toni joto. Dongkha chwng jotono khwnalai rikha. Video je Actor, actress rok norok le tabuk de puila first obo hai wngkha Kokborok music video khlai tong. Ang khaikha onek music video ba, omna ani puila je premiere shoot khainai, dui tin bar khaikha. But omo kaisa success wngna hai ma tongo, omo bagwi premiere shoot khaikha. Dara song saka je ano, je premiere shoot khaikha je to chawa dara mo shoot khaikha onek, je ang thang bagwi khaikha. Bebak viewers rokni ba audience rokni tamo support man, feedback kaham da man? Jephuru video khaikha phuru onek borok sao je khaidi, bro non khaikha tei success wngnai, je kebo kebo sono support khaio ba kebo kebo sono chajaya tongo. Tamni hwnkhe chwng saimano je yakni pasta angul somanya. Je borok support khainai no, hamya bo sanai, kaham bo sanai. Je nini je khaima samani nwng khaithani, onek support mano, yang tini sao ta. Obviously ano kaisa bai bipha kok sama tongo je, nwng je khaina muchungmani khaithani, life o kintu success wngkhana aste aste. Ang bagwi no ang khaikha bas, tei hati. Obo ki norok sak sakni rang invest khlai da, nogo ba khe Kokborok music video khlai tonglai na, kebon thani khoroksa chwng thani phano sponsor rok ma de man? Chwng sponsor mankha bolte dara, puila dara saka je dara, je amtwi kaisa music video khainai nini saka dara, dara sa full support khe dara, je khainai no thik ase, tam khoroksa ang tongo. Chwng just oro police khaimo khe just music o simi sini kisa rang hapkha ang sono, tei ono jaga ang rang hapkha, motamoti tei makeup sekap rok no kisa rang ma kha. Tamo uansukmung nasigwi je obo hai khe Kokborok music video rok khlai lai. Tei obo hai phwrwngtai message rok to de tong music video ni bisingtwi? Omo haino je chwng jehetu Tripura o tong tongo, naidi chini kuno cultural dik de sara kuno phano tabuk aswk development wngya kho. Je oni jaga nai just Assam rok khnai di. Borok kwbangma music video khai. Je music video khai tani chwng tamo khai nai kha. Je hoito ba chwng teibo development wng mankho je chini borok tabuk kwbangma music video kamang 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 chwng kwbangma tabuk chini sinimung manai kwbangma manai je onyo haste bo je amtwi manai je ha chwngbo chini Tripura ni borok tongo amtwi oro jaga kaisa tongo je chwngbo hoito ba chini language no represent khaimani kwbangma jaga no chwng manai ang bagwi khaijak kha ya. Buino nugwi atwi swrwng swrwng kha jate chini culture rok no teibo saka kanang bo khe ta. Hambai, ang betri, ang betri paikha.